Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatih. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Al-muru'atu hiya sifatun bermula dianya muru'ah itu satu sifat tad'u yang mengajak ianya sifat ila tamassuk kepada berpegang dengan kemuliaan akhlak. Bermula dianya muru'ah itu satu sifat yang mengajak ianya sifat kepada berpegang dengan segala kemuliaan akhlak. Judul pembahasan tanyoe malam nyoe, muru'ah. Kiban nyang geukheun muru'ah, saboh sifeuet nyang iduek bak tanyoe manusia, ipakat tanyoe lé sifeuet nyan keupada berpegang deungon akhlak nyang mulia. Gara-gara na sifeuet nyan bak tanyoe, gara-gara na jiduek sifeuet nyan lam até tanyoe, maka jipakat tanyoe, diajak tanyoe, jiseuru tanyoe lé sifeuet nyan keupada berpegang deungon akhlak nyang mulia. Nyan geuboh nan muru'ah. Lagée nyan definisi muru'ah. Putra tateurjeumah muru'ah nyang paih? Putra tateurjeumah. Definisi jih saboh sifeuet nyang diajak lé sifeuet nyan geutanyoe keupada berpegang deungon akhlak nyang mulia. Putra tateurjeumah nyang paih? Oh. Wibawa, martabat. Jeuet tateurjeumah muru'ah, wibawa, karismatik. Jeuet tateurjeumah martabat. Karena tanyoe na martabat nyang tinggi, nyang mulia dalam pandangan masyarakat, maka hana mungken tanyoe berkelakuan brok. Karena tanyoe ureuëng jipeumulia lé gob, karena tanyoe ureuëng nyang na martabat, hana mungken tanyoe berkelakuan hana gét dalam masyarakat. Karena tanyoe ka dianggap ureuëng malem, watée tawoe u gampông karena tanyoe ka dianggap tawoe bak beuet bak teumpat nyang gét, dihormati tanyoe lé gob. Teungku ka geuwoe pat teungku glem adat. Teungku ka geuwoe. Bék kapeugah haba barang kapeue. Teungku ka geuwoe. Bék kapeugah haba barang kapeue nyang kon-kon. Geuhoreumat gobnyan bacut, gobnyan ureuëng jak beuet. Ka lagée tanyoe beulaga. Nyan meunan jihoreumat tanyoe. Nyan geuboh nan muru'ah. Walaupun tanyoe hinoe dayah, nyan abéh manok gob. Walaupun tanyoe hinoe dayah, abéh keudée gob. Walaupun geutanyoe hinoe dayah, WC na, ya toh iek bak SD. Gét tanyoe bak teumpat gét taduek. Dalam meuseujid, tabeuet. Tapi watée na brôk, dikeudeh lam lampôh, sikula tarhom deh. Karab jiteubiet atoran, bacut teuk. Soe nyang tamong lam lampôh SD, keunong denda brat. Nyoe hati-hati. Soe nyang tamong lam lampôh SD, keunong denda brat. Nyoe atoran nyoe karab jiteubiet, karab geupeugah peungumuman lé gurée teuk. Pakon? Gara-gara tanyoe, pintoe SD abéh teulheueh. Jeuneula abéh teulheueh. Meunyoe jak keunoe awak SD jak lheueh pintoe tanyoe na mangat até? Meunan cit tanyoe keu gob. Kiban cara taukor akhlak tanyoe beumulia? Sesuatu yang kita lakukan untuk orang lain beungéh jih, meunan cit bila ureuëng laén lakukan ateueh tanyoe beungéh. Ukoran jih bak droe. Ijak awak SD 200 droe jak toh iék lam meuseujid tanyoe, kiban? Na mangat? Hana man tanyoe pakon cit mangat that bak tapanci keudeh. Pat iduek akhlak tanyoe ka. Geutanyoe ureuëng beuet Quran. Geutanyoe ureuëng meugurée. Taseumayang. Tameuratéb. Akhlak nyang gét. Tapi atra gob hana yub bak tanyoe. Tacok brôk, tatiek keudeh lam lampôh SD. Andai awak SD jitiek keunoe lam lampôh tanyoe, beungéh teuh cit. Meunan ukoran. Kolor keudeh blah dih. Adak meugét that hi pih. Meunyoe jisuet kolor awak SD jitiek blah nyoe, teupek bak muka teuh. Soe tanyoe ureuëng beuet? Geutanyoe ureuëng beuet Quran. Geutanyoe ureuëng beuet hadis, atra gét-gét. Tapi tanyoe hana akhlak. Meunyoe memang han ék lé taubah akai brôk, peugah bak ureuëng chik, "Ayah, mak, ilôn nyoe sang han tem gét kuli sang. Ilôn kadang-kadang nyoe memang calon Fir'aun ukeue kadang." Ilôn sang han tem gét kuli. Makanya bék neujak jok beuet. Peugah beugét-gét. Ilôn meunyoe lôn jak beuet mak, nyan péng gob abéh gadôh. Daripada kasoe gob beuet, reuloh gob beuet bagi tanyoe ngon tanyoe, lakée idin. Lakée idin bak mak, ilôn hana kujak lé. Ilôn sang hana can lôn jak beuet. Ilôn kon blah noe sang nyang paih ilôn. Ilôn kon syeuruga hawa. Meunan peugah bak ureuëng chik. Daripada paké dayah ngon sikula. Daripada paké dayah ngon ureuëng gampông. Teubiet keudeh bak keudè gob, rot loteng, rot tampông ék jak ceumeucue. Lakée idin mantong. Daripada tajak cueh manok gob tiep malam. Leubeh gét lakée idin ju mantong. Beugét-gét. Bék gara-gara tanyoe brôk dayah. Bék gara-gara tanyoe ngon masyarakat hana gét. 11 thon ka dayah nyoe, gohlom na masalah. Ngon ureuëng lingka gohlom na masalah. Bék watée masa tanyoe jeuet keu masalah. Ilôn hana nyaman lé lôn jak beuet, hana masalah. Kadang-kadang memang geutanyoe memang hana galak teukeubeuet dan hana ingin taneuk peugalak droe teuh pih. Geutanyoe taneuk udeb lagée hawa droe teuh. Lakée idin. Bak lôn hana payah lakée idin. Awai kon ka na idin meunyoe modern nyan. Meunyoe modern-modern ureuëng nyan, hana payah lakée idin bak lôn. Jeuet beurangkat laju. Meunyoe memang han ék lé, tidak ingin memperbaiki diri, ingin taneuk peukaco, habéh gadôh péng gob lam mari, beureutoh mari gob, gadôh bajée gob, gadôh kuéh-kuéh gob, bu gob. Meunyoe hana ingin untuk berubah, na idin. Silahkan. Meunyoe na ingin berubah, ubah droe, beuet lagée tujuan. Mapai lagée tujuan. Ilôn han ék lé ubah lé. Memang ilôn lahé untuk nyan ilôn. Ilôn lahé untuk haram jadah lahé ilôn. Ha, silahkan. Silahkan nyang pat pageue. Beurangkat. Hana payah rot pintoe, rot pageue jih. Lompat ju pageue. Na ingin berubah, lagée aturan nyang geupeugét lé gurée, silahkan bertahan. Hana ingin, ék ateueh balée lompat ju blah deh na pupu. Na idin. Ho nyang keuneuk jak, jak aju. Nyoe lôn beujeuet keu bandit, silahkan. Hana tatham. Tapi meunyoe ingin berubah, harapan lagée harapan ureuëng chik, ingin memperbaiki diri, ingin mendapatkan ilmu, dan ingin jadi baik, nyang barokon brok-brok di gampông, ingin gét-gét diterima. Dan silahkan bertahan. Oh, hana ingin, pintoe rot luwah. Hana payah lakée idin. Bak lôn hana payah lakée idin. Bungkôh laju bajée, atawa hana neubungkôh pih jeuet bah inan keudeh. Atawa neutot ju pih jeuet. Bék lé tinggai cit droe hinoe. Nyang pat pintoe. Ingin berubah, diterima. Alhamdulillah. Oh, hana ingin, silakan. Nan deungoe? Na ingin bertahan, alhamdulillah, kamoe teurimong. Ilôn han, ilôn beu lôn udeb meunoe, uroe mija krông, nyan gadôh ngon kitab, gadôh ngon beuet, ék beuet, seumayang, ilôn kon nyan hawa lôn. Ilôn hawa ku mabök, ilôn hawa ku barang cua, ilôn hawa ku tak-tak gob. Hana masalah, ipat pintoe. Ingin bertahan, diterima. Tidak ingin untuk merubah diri, lakée idin. Hana payah lakée idin. Berangkat ju. Dan lam doa gurée, geumeudoa lé gurée lagée lôn kheun. Aneuëk-aneuëk kamoe yang ingin mendapatkan ilmu, ingin merubah diri dari hana gét kepada yang gét. Ya Allah, neupertahankan mereka. Yang hana ingin bertahan, yang hana ingin memperbaiki diri, yang hana ingin udeb lagée nyoe, yang hana ingin untuk tamong lam syurga Allah. Hana payah lakée idin. segera berangkat. Pajan nyang galak nyan. Lheueh nyoe eunteuk jeuet beurangkat. Jinoe pih jeuet. Tunyok jaroe ilong nyoe, ilong han ék kuduek han ék lé, kuéh han ék lé, kudong han ék lé. Ho cit nak woe, jak woe. Bèk reuloh, bèk reuloh dayah ngon gara-gara tanyoe. Oh, ilong memang brôk akai ilong, tapi ilong ingin berubah. Silahkan bertahan. Karena ureueng chik tanyoe, jak jok keunoe bak teumpat nyoe saboh target. Peue target ureueng chik? Berubah. Han ék lé geupeurbaiki di rumoh. Geupeugah nyoe hana teudeungoe, geupeugah jih hana teudeungoe, ya intat deuek keunoe. Ka trok. Harapan gobnyan beubeurubah. Hai tem beurubah cit. Di gampông abéh gadôh manok gob. Hinoe geugeureupoh gadôh. Ka jeuet beurangkat meunyoe memang hana ingin perbaiki. Nya, i gampông hideh péng nek gadôh siat-at, péng mawa gadôh siat-at, kôm-kôm geugadôh. Ka jeuet beurangkat meunyoe memang hana ingin perbaiki. Bèk reuloh dayah. Wasababuha, dan bermula sebabnya muru'ah, uluwul himmati, itu tinggi cita-cita. Bermula sebabnya muru'ah itu tinggi cita-cita dan mulia jiwa. Fa inna man, maka sesungguhnya orang-orang yang ada ianya orang itu aliyal himmati, itu tinggi cita-cita, syarifan nafsi, lagi mulia jiwa, niscaya akan itu kanat adalah penghabisannya, adalah penghabisannya si man ihrazal ma'ali, itu menjaga, menjaga ketinggian, menjaga martabat tinggi. Wa idrakal fadail, dan mendapatkan kelebihan-kelebihan, dan mendapatkan kelebihan-kelebihan. Wa ibtina'al makarim, dan membangun kemuliaan. Wa ibtina'al makarim, dan membangun kemuliaan. Wa badlan nada, dan memberi. Badla memberi, nada. Nada peue? Peue? Tujuan. Seruan. Wa badlan nada, dan memberi nada. Nyang seruan nida, nidaa bermakna seruan. Nyoe putra meutuléh. Nada, makna nada, makna nada, oh, sebutan. Rambutan. Bak nyang gét deuh tan bak ujong. Hah? Embun makna jih. Makna nada, embun. Keunan nan kitab Qatrun Nada keunan? Nak na nan kitab Qatrun Nada na? Kitab, nan kitab. Na. Na beuet kitab nyan tanyoe? Na. Qatrun Nada na beuet? Hana. Kitab nahu pun hana. Arti Qatrun Nada, setetes embun. Qatrun, qatratun, setetes. Nada, embun atau kelembutan, karena embun lembut that. Jeuet. Nah. Wa badlan nada, dan memberi kelembutan atau embun. Wa kaffal adza, dan mencegah yang menyakiti. Wa kaffal adza, dan mencegah yang menyakiti. Bak adza na meutuléh nomor 3. Dalam kurong nomor 3. Ci kalon Umi Yub keudeh bak nomor 3. Wa kaffal adza ai man'ahu, mencegahnya. Mencegahnya adza. Mencegahnya yang menyakiti. Peue sabab ureuëng na martabat, menjaga martabat? Putra sabab. Yang pertama, uluwul himmah. Cita-cita gobnyan tinggi. Reuncana gobnyan tinggi. Yang kedua, wa syarafun nafsi, dan mulia jiwa. Meunyoe tanyoe na reuncana nyang manyang, cita-cita nyang manyang, pasti tanyoe menjaga martabat. Ureuëng nyang na martabat. Ingin jadi seorang ulama. Sekalipun jinoe tanyoe gohlom jeuet, tapi reuncana tanyoe beujeuet. Kiban cara tanyoe ngat jeuet keu ulama? Jaga droe. Akhlak tajaga, sikap tajaga. Ngon soe tajaga? Pertama deungon ureuëng chik, keudua ngon gurée. Ureuëng nyan bék na nyang sakét até keu geutanyoe. Ureuëng chik bék sakét até keu geutanyoe meunyoe na hareuem malém, item malém. Gurée bék na nyang sakét até keupada tanyoe. Meusidroe gurée bék na. Meunyoe na, mustahil tanyoe malém. Cara untuk tercapai cita-cita yang tinggi menjadi malém, berakhlak. Lagée lôn peugah bunoe, meunyoe memang hana ingin, meunyoe memang brat teuh bak mencapai malém, kadang pih beu-o teuh malém. Hana payah lakée idin. Ho jak? Ha, teurbit. Hana payah lakée idin. Ho cit? Teurbit. Ya. Daripada beungéh gurée keu geutanyoe. Hana payah lakée idin. Nyang keudua, fa inna man, ureuëng-ureuëng nyang gobnyan tinggi cita-cita dan mulia jiwa. Cita-cita gobnyan manyang, jiwa gobnyan mulia. Kanat ghayatuhu, maka ujong jih, akibat jih, gobnyan akan menjaga ketinggian martabat manusia. Hana rela gobnyan reundah lam pandangan ureuëng. Brok dalam pandangan ureuëng hana rela geujaga. Nyang keudua, ureuëng nyang na martabat nyang tinggi, mulia jiwa, gobnyan akan mendapatkan kelebihan-kelebihan nyang hana jidapat lé ureuëng laén. Nyang keulhée, ibtina al-makarim. Gobnyan seulalu membangun keumuliaan, geupeugét keumuliaan. Buet-buet gobnyan, gobnyan mencari keumuliaan donya dan akhirat. Hana ho hak ureuëng. Han beungéh gob, han sakét até gob. Ngon na gobnyan hidayah hana masalah. Bék watée na geutanyoe hidayah, susah gob. Ka riwang si pulan, ka susah teuh. Meunyoe ka riwang jih nyoe meubreueh han seulamat teuh lé. Jangankan breueh, silop gadôh ngon gara-gara jih. Jangankan silop, péng 500. Ban lheueh tapeuduek mantong nyoe meukleb mata ka gadôh. Nyan deungon keuhadiran gob, deungon keuhadiran tanyoe susah gob. Dan tanyoe hana ingin ubah. Tabeuet peuet boh watée, geubri iéleumé lé gurée gratis hana geulakée péng. Hana ingin beurubah. I gampông hideh lagée pungo bui, trok keunoe pungo asèe ya lom. Hana ingin beurubah. Maka, meunyoe memang hana ingin daripada kasoe dan reuloh dayah, tiga teuk. Untuk yang kesekian kali, hana payah idin, berangkat. Óh takalon tupi saboh sapo, lheueh Nabi tanyoe aju. Óh takalon tupi saboh sapo, bajée putéh, nyan sang-sang ilikot Nabi tatamong syeuruga. Tameulakée lagée nyan, teuma takot ilikot apa. Saboh kunci, lôn ingin berubah. Lôn ingin nyang terbaik. Lôn ingin nyang gét bak Allah, nyang gét bak Nabi, nyang gét bak ureuëng chik, nyang gét bak gurée. Doa-doa na bak gurée. Hana geumeudoa secara khusus, tapi geumeudoa secara sifeut. Ya Allah, neubi aneuëk-aneuëk kamoe nyang gét-gét akai, beumalem beucareueng. Nyan nyang hana gét akai teubiet keudroe aju. Nyang hana gét akai na roh, ha, item. Na geuturi lé gurée nyang hana gét akai, mungken hana geuturi, tapi lam doa itamong. Ya Allah, neubi aneuëk-aneuëk kamoe, aneuëk didik-didik kamoe nyang ingin beurubah, neupeuubah jih, ya Allah. Nyang hana ingin beurubah, ya, neuyue teubiet jih keudeh, ya Allah. Lam doa itamong. Mungken lé gurée hana geuturi nyang teuh, nyang gét akai, nyang deuh, nyang brok akai hana geuturi. Pakon? Karena dikeue gurée hi Nabi mandum-mandum. Jangankan péng, sang-sang ruti sikrek han gadôh. Padahai ruti hana icok, péng icok. Wa badlun nada. Wa badlan nada, dan memberi kelembutan atau embun. Wa kaffal adza, dan mencegah diri untuk melakukan kejahatan nyang brok-brok. Meuhan han trok cita-cita. Gohlom na dalam sejarah ureuëng brok mencapai cita-cita. Gohlom na dalam sejarah ureuëng brok mencapai kemuliaan. Teuma na lagée-lagée Fir'aun. Fir'aun awai gét, dudoe watée ka trok bak puncak brok. Awai gét. Cuman karena ka treb bak gét, sombong, takabur, maka meubrok teuk. Awai gét. Namrud awai gét. Teuma watée ka trok bak puncak keujayaan keudeh, ka teukabu. Lawan aulia tujoh, Dikianus, menyatakan dirinya sebagai Tuhan. Dikianus, ureuëng beriman kepada kitab Injil. Bak watée jih beurada bak puncak singgasana, ka treb, baru jiproklamirkan diri menjadi Tuhan. Sehingga aulia tujoh payah beurangkat meungungsi dalam uteuen. Aulia tujoh nyan mandum-mandum keureuja bak keurajeuen, bak istana Dikianus. Yoh gohlom aulia tujoh nyan meulanggeh deungon Dikianus, aulia tujoh ureuëng gét. Dikianus ureuëng gét. Ka treb menjadi presiden, menjadi raja. Sehingga timbullah bak Dikianus rasa sombong. Lôn ureuëng gét, dan lôn mungken ka trok bak tingkat Tuhan. Maka ipeugét teuk peungumuman, "Lôn Tuhan. Soe nyang hana patéh lôn Tuhan, maté." Hana patéh lé aulia tujoh, beurangkat lam uteuen, lam guha, ya éh. Meureutôh-reutôh thon teungeut lam guha. Menghindari dari pembunuhan oleh Dikianus. Dikianus, raja gét awai, pengikut kitab Injil. Maka bak watée jih ka treb dalam jabatan, ka meurasa manyang, jih lupa diri dan peugét peungumuman, "Lôn Tuhan." Maka aulia tujoh beurangkat. Karena han geutem akui jih Tuhan. Peue takui jih Tuhan meureukan ngon teuh. Masa tiba-tiba ngon menjadi Tuhan? Meureukan ngon. Sapat éh, sapat pajoh bu, sapat sak peulantak, meureukan. Uroe nyoe ka payah taakui jih keu Tuhan. Jih han jiakui tanyoe Tuhan, tanyoe beu taakui jih Tuhan. Padahai peulantak saban dua teuh. Makanan saban dua, éh saban. Tiba-tiba payah taakui jih keu Tuhan. Maka geubeurangkat. Aulia tujoh beurangkat. Jak éh lam guha. Wahia, dan bermula dianya muru'ah, unwanul iffati wan nazahati. Peue makna unwanu? Unwanu peue makna? Hah? Oh. Tanda. Dan bermula dianya muru'ah itu. Tanda iffah. Iffah ka lheueh likot malam nyang ka lheueh. Peue makna iffah? Peue makna? Menjaga diri. Wan nazahati, dan bersih. Wasiyanati, dan peue makna siyanah? Menjaga diri cit. Menjaga diri. Dan bermula dianya muru'ah itu tanda iffah, menjaga diri. Wan nazahah, dan tanda bersih. Wasiyanah, dan tanda menjaga. Bila bak sidroe ureuëng na sifeuet muru'ah. Bila bak sidroe ureuëng na sifeuet muru'ah, maka sebagai tanda bak gobnyan na menjaga diri. Bila bak gobnyan na sifeuet muru'ah, bak gobnyan na iffah. Nyang keudua, apabila bak gobnyan na sifeuet muru'ah, bak gobnyan na nazahah, ingin membersihkan diri dari kotoran-kotoran. Nyang keulhée, bak gobnyan siyanah, menjaga diri. Ureuëng nyang na muru'ah akan menjaga diri. Pakon? Bék sampai teuhina bak gob. Bék sampai hina bak Allah. Bék sampai hina bak Nabi, bék sampai hina bak masyarakat. Ureuëng nyang na martabat. Walidzalika la yura sahibul muru'ah, dan karena demikian, walidzalika, dan karena demikian, la yura, tidak dilihatkan akan sahibul muru'ah yang mempunyai martabat, illa taqiyan, kecuali bertakwa. Dan karena demikian, la yura, tidak dilihatkan akan orang yang mempunyai muru'ah kecuali taqiyan, bertakwa. Ba'idan, lagi yang jauh, anil matami'i, lagi yang jauh dari matami'. Peue makna matami'? Rakus, serakah, tamak. Jamak daripada tamak, matami'. Peue makna tamak? Rakus. Peue makna rakus? Tamak. Peue makna tamak? Rakus. Keu mantong bak thot. Peue makna tamak? Rakus. Peue makna rakus? Jih. Nyang keu mantong bak thot, meuriwang bak thot. Arti tamak rakus, arti rakus bulu. Kon buluh. Kon buluh. Peue cit? Bulu. Watée tajak bak mulod, peue nyang na gom lam pingan tanyoe? Igok, jingieng lam pingan tanyoe. Peue ngieng? Trok boh manok, pam saboh cupi. Trok boh reuteuek keudeh. Trok sie manok, pam ruwah. Nyan geuboh nan bulu. Kon bulu. Bulu. Ureuëng muru'ah, ureuëng nyang na martabat, ureuëng nyan pasti bertakwa. Ba'idan, dan ureuëng nyan jauh dari sifeuet tamak. Meunyoe na neukalon ngon tamak, nyan bak jih hana muru'ah. Bak ureuëng nyang na tamak hana muru'ah, hana martabat, hana deurajat. Bak Allah tan gét, bak Nabi tan gét, bak ureuëng brok. Na galak neukeu ngon nyang tamak? Ngon nyang bulu na galak neu? Hana. Keu ngon hana galak, meuiron galak neu. Meunyoe ngon nyang bulu hana galak, sabab enteuk dit tanyoe. Tapi droe nyang bulu jeuet. Keu bukti jih watée tajak bak mulod. Jak bak mulod, pajoh teumpat saboh, puwoe saboh. Nyoe meunan biasa? Nyoe. Nyan na trangon nyang ipuwoe nyan iteumé gadôh. Atrangon iteumé gadôh bak jalan. Atawa trok lam bilék, bah ijak keudeh bak WC, ka hana lé hinoe bilék. Putra teukeue. Bulu. Nyan tanda jih, tanda ureuëng nyan hana muru'ah. Radiyan. Lagi nyang rela. Radiyan, lagi nyang rela. Bima, dengan barang-barang yang telah membagi akannya barang oleh Allah baginya orang. Radiyan, lagi nyang rela dengan barang yang telah membagi akannya barang oleh Allah baginya seseorang. Ghaira nadhirin, lagi tidak melihat kepada barang-barang pada tangan-tangan manusia. Lagi tidak melihat, lagi tidak melihat kepada barang-barang pada tangan-tangan manusia. Ureuëng nyang na muru'ah, Radhiyan, rela terhadap pembagian Allah. Nyang na bak tanyoe soe jok? Allah. Raseuki nyang na bak tanyoe soe jok? Raseuki nyang na bak ureuëng chik keumudian geukirém keu tanyoe soe jok? Raseuki watée tajak bak mulod keumudian bagi-bagi keupada tanyoe soe jok? Allah. Hi tanyoe Allah bri. Segala nyang geutanyoe miliki, Allah bri. Nyang na bak gob, atra Allah bri cit. Keu gob le geubi lé Allah, keu geutanyoe dit, Allah bri cit. Teuma pakon gob le tanyoe dit, urusan ngon tanyoe? Nyang bri soe? Allah. Soe po atra nyang geubri? Tadroe. Keu geutanyoe dit geubi, keu gob le geubi. Na masalah? Peue cit masalah that? Tajak bak khanduri gob. Pajoh peulantak. Óh lheueh nyan geubi seudeukah. Itanyoe sidroe teuh watée geubi seudeukah, 2.000 teungoh. I gob 25.000. Sidroe di tanyoe meurumpok 2.000 teungoh. Na protes? Na protes? Hana. Neujeuet protes? Meunyoe neuprotes, pat neuprotes? Bak soe neuprotes? Bak po rumoh. Meurumpok ngon po rumoh. Hai, ilôn dit that seudeukah 2.000 teungoh geuh. Neujeuet kheun? Neujeuet kheun? Pakon meunyoe atra geujok lé Allah dit keu geutanyoe le keu gob, brat bak até tanyoe. Dan taneuk protes. Watée tajak bak khanduri rumoh gob, itanyoe meurumpok seudeukah 2.000 teungoh, i gob 25.000, pakon hana neuprotes? Ureuëng mita seudeukah. Tieb uroe geubeudôh geujak beurangkat mita seudeukah. Rata pintoe keudè geumita seudeukah, seudeukah bacut. Atawa rata rumoh geujak mita seudeukah. Atawa kadang geudong bak galon geumita seudeukah. Watée jok seudeukah lé gob 5.000, watée jok 500 rupiah. Beungéh geuh keu ureuëng jok, péng-péng geutipék bak sot. Dumnoe bie raya neumeukat, barang lam keudè cukôp na le. Seudeukah 500 nyoe. Meunyoe keudè lôn, nyan pat pintoe cit teubiet. Nyan pat, yoh galom ko peuteubiet. Neuteubiet keudroe. Na beurhak gobnyan geuprotes? Hana. Meunyoe tabi jeuet le deungon niet urosan ureuëng bi. Niet tabi. Payah teurimong. Oh, hana teurimong, peuduek bak sot. Nyoe singoh meunijak-jak lé keunoe dumnoe cit lôn bi. Meunyoe ka brat that geukarat di ureuëng mita seudeukah, takheun, "Hai, ilôn saban ngon droeneuh cit. Ilôn ureuëng mita seudeukah cit saban ngon droeneuh. Teuma lôn gohlom lôn jak. Jak teuk lôn jak. Iron galon teuh neudong, sapat dong teuk dua teuk. Ya. Saban cit dua teuk. Mairon kawai ni jak, nyoe lakée bak lôn, padahai saboh dua di tanyoe. Saban saboh jok. Ya. Nyang ka geubi keu geutanyoe lé Allah, teurimong deungon mangat até. Tadong ikeue ceureumen. Watée talhôh droe teuh bak ceureumen, ikheun lé até teuh, "Adak idong droe ku bék phép meunoe. Adak beuitem beudôh bacut teuk, beumancong bacut." Nyan geukheun hana rela deungon peumberian Allah. Nyan ureuëng nyan kufur nikmat. Watée geukalon kulét droe geuh adak meuputéh bacut teuk, kulét geulap, seupôt. Gara-gara keuhadiran tanyoe di meuseujid, seupôt. Tapeuhu lampu han beungoh. Ikheun lé até teuh. Ikheun lé até teuh. Adak meuputéh teuh lom, adak meuputéh teuh. Nyan ureuëng hana rela deungon peumberian Allah. Watée tadong bak ceureumen, watée takheun, hi lagée klik. Igob iklik lagée nyan. Kon, tanyoe takheun lagée nyan, igob iklik. Cukup menyedihkan hi teuh. Adak embek lagée nyoe, nyan geuboh nan ureuëng hana ridha deungon nyang ka geubri lé Allah. Ghaira nadhirin. Bék takalon atra nyang na bak jaroe gob. Kalon keupada peue atra nyang ka geubri lé Allah keupada tanyoe teurimong. Nyang hana geubri keu geutanyoe lé Allah Taala ka kheueh. Nyang ka geubri teurimong. Beumangat até teuh. Wa mimma yadullu ala madhil muru'ati qaulun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagian daripada barang nyang jitunyok ianya barang ateueh memuji martabat itu oleh perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu ma'aliyal umur, itu mencintai ianya Allah akan ketinggian perkara-perkara, wa asyrafuha, dan semulia-mulianya perkara. Sesungguhnya Allah yuhibbu, menyukai, Mencintai ianya Allah akan ma'aliyal umur, ketinggian perkara-perkara, wa asyrafuha, dan kemuliaannya, semulia-mulianya perkara. Nyan hadis nyang itunyok kepada terpuji muru'ah. Geukheun lé Nabi, Allah Taala sangat menyukai kepada ketinggian perkara. Akhlak nyang mulia, akhlak nyang manyang kôb galak lé Nabi, dan semulia-mulia segala perkara. Akhlak tanyoe nyang mulia, manyang, kôb galak lé Allah. Nyan menunjukkan oleh hadis nyan kepada mulia ureuëng nyang na martabat. Martabat geutem peutimang. Geujaga bék sampai hina. Na manyang martabat tanyoe ureuëng jak beuet. Watée tanyoe tawoe u gampông na jihoreumat tanyoe kareuna tawoe beuet. Na jibi jakeuet kareuna tajak beuet. Gara-gara tajak sikula na jibi jakeuet. Hana. Gara-gara tajak beuet na jiundang bak khanduri. Gara-gara tajak sikula na jiundang. Nyan itunyok tanyoe ureuëng mulia. Bak Allah mulia, bak Nabi mulia, bak masyarakat tanyoe mulia. Nyan gara-gara nyan neupeutimang droe. Kadang-kadang teuk lheueh taikot ujian keuneuk puasa. Hana treb lé ka tapuasa. Hana treb lé ka tawoe. Leubeh kureueng, kureueng leubeh sibuleuen teuk tanyoe kan tawoe. Kareuna nyoe buleuen Rajab karab bih. Tinggai sibuleuen teuk nyang peunoh buleuen Syakban. Na padum-padum goe tagulé teuk, tagulé keunoe, tagulé-gulé lé. Tabalek-balek hinoe lam meuseujid, tabalek-balek bak balée beuton. Na padum goe tajak WC teuk, ka tawoe. Han béh breueh meusiplôh arée teuk, ka tawoe. Mempersiapkan diri untuk ujian. Ujian kira-kira padub treb teuk? Ujian biasa padub malam? 10. Lheueh ujian biasa jih na lomba padub malam? Lhée. Lhée, 13. Biasanya padub uroe teuk keuneuk ujian, keuneuk puasa ka tapreh? 5 tambah 13 padub? 28. 18. Adak hana tajak sikula matematik beujeuet teuk. Tateupeue tie cak lieb-lieb tajak sikula. Jumlah padub? 18. Jumlah 18 uroe. Meunyoe sibuleuen takoh 18, padub uroe teuk tinggai? Padub uroe teuk tinggai? 12 uroe teuk tawét-wét ka ujian, ka lomba, ka tajak woe. Hana treb. Nyang treb bak ureuëng chik teuh. Bak tanyoe hinoe bak tabeulajar hana treb. Bak ureuëng chik teuh nyang treb. Ka trok lom péng ka abéh. Nyang treb bak ureuëng chik teuh. Hana treb bak tanyoe, bak ureuëng chik ka trok lom. Ka lakée péng lom. Nyoe ka keuneuk ujian. Ka keuneuk tabayeue péng buleuen. Péng buleuen gohlom béh tabayeue. Bak tanyoe hana treb, bak tagulé-gulé nyoe hana treb. Nyang treb bak soe? Bak yah, bak mak teuh nyang treb. Nyoe hati-hati persiapan. Persiapan untuk ék gla. Meunyoe hana ikot ujian pertama, han mungkin jeuet ikot ujian kedua. Meunyoe hana ikot ujian kedua, hana mungkin jeuet ikot ujian keulhèe. Meunyoe hana ikot ujian sama dengan bak sot. Duek bak sot. Leubeh gèt ureueng duek bak glah sa sithon tamah sithon teuk 2 thon, leubeh gèt, leubeh carông gobnyan ngon ureueng nyang ék glah. Bak glah sa 2 thon, glah dua 2 thon, glah lhèe 3 thon, glah tujoh, sampai glah tujoh 2 thon, jumlah 14 thon ka malém. Igob kaya woh ri. Igob hana meutuha ka trok ijak. Itanyoe karena dua-dua boh glah, saboh-saboh glah 2 thon, aku menurut nyan. Ilôn hana kuikot ujian kali nyoe keuneuk duek bak glah sot. Ternyata, watèe taduek bak glah sot ngon ka lé sot. Sot glah ngon hana sot. Itanyoe glah dua, ngon awak glah dua. Igob jikot ujian jiék glah lhèe, itanyoe mantong taduek bak glah dua, ngon baru itanyoe. Ngon baru leubeh gèt. Ka lheueh ngon teuh. Nyang glah lhèe ngon tanyoe, nyang glah dua pih ngon tanyoe leubeh gèt. Jumlah tajak beuet 14 thon. Ka jeuet. Igob 7 thon ijak beuet, ka bèrèh. Tanyoe 14. Mantong lé jak beuet. Ijih peue ijak beuet 7 thon sagai droe keu 14. Nah, mangat nyang 14 daripada nyang 7 thon. Jinoe bri thèe bak ureueng chik u gampông. Kamoe keuneuk ikot ujian. Péng buleuen nyang gohlom glah bèk meutheun. Padum péng buleuen jinoe nyang di dalam jih na rôh péng mulod? Padum? Padum? Ka 50. Di dalam jih na péng mulod 10 ribèe tiep buleuen. Apabila nyan hana glah, hana ikot ujian. Na geupeugah lé gurèe ka? Na geupeugah ka? Galak? Nyan ka lé. Ladôm hana geupeugah, teungeut watèe geupeugah. Peugah teuh hana geupeugah. Nyan. Nyang jak-jak malam, péng bulanan padum? 20. Tamah 5 ribèe ya. Tiep buleuen beuna péng 25 ribèe ya. Nyang mondok, nyang mondok péng buleuen 30 tamah 10. Keupeue tamah 10? Péng mulod. Nyang péng mulod 10 nyoe wajéb na lagèe péng buleuen. Meunyoe hana, han jeuet ikot ujian. Seuhingga enteuk watèe ka mulod hana geulakèe lé péng. Karena ka lheueh geulakèe sibuleuen, tiep buleuen. Sabab meunyoe geulakèe keudeh bak ujong brat. 150 ka nyoe geuheuet. Ka nyoe 150 beureukan péng mulod. Jinoe karena ka geucok per bulan 10, 10, 10, hana brat. Hana teurasa. Cuman pakon cit geujak cok péng mulod awai that, ngat bèk brat. Óh lheueh nyan nyang keudua, watèe peulantak mulod le buet tanyoe. Watèe mulod tamong peulantak, le peulantak tanyoe. Padum goe sidroe-droe teuna watèe mulod pernah tapajoh? Aék bileueng. Aék bileueng. Ya, maka deuk kulom. Padahai jak nyoe baleueng. Ka jak lom keudeh bak Perancis. Ka lheueh tiga, teungoh duek-duek ka deuk kulom. Nyan tanda ureuëng nyan siat bék 10 talakée tiep buleuen. Nyan 20 payah talakée, raya peulantak nyan. Watée keuneuk puasa, sibuleuen 7 uroe teuk. Beuet hana trok lé sibuleuen 7 uroe teuk. Bunoe ka lheueh takoh. Meunyoe na tabeuet, 12 uroe teuk. Meunyoe na tabeuet, 12. 15 laju takheun. Persiapan. Meunyoe na tabeuet dum nan teuk. Nyang keudua, persiapan bagi ureuëng nyang keuneuk kaluet. Soe nyang keuneuk kaluet, daftar diri laju bak Teungku Zubir. Nyang keuneuk kaluet daftar. Bék daftar mantong, beunajok sen. Sen kaluet padub? 200. Keupeue péng 200 nyan? Untuk geubloe plastik itam bak tamanoe, bék deuh bak ngon. Untuk geupeugah, peugah keuleubut. Ya. Soe nyang na reuncana kaluet, peugah u gampông bak ureuëng syik, "Ilôn reuncana kaluet dan neubi péng kaluet seukian." Dan geupeugah tanyoe tiep watée. Sawo geupeugah, trok watée buka puasa geupeugah, nyan ban teungeut dalam kaluet. Igob biasa payah peugah sawo. Igob nyan payah peugah, buka puasa payah tapeugah. Mugreb payah tapeugah. Nyan ban modern kaluet. Na nyang kaluet, watée kaluet tayue puasa, tayue jamaah limong boh watée hinoe di meuseujid. Hana geujak. Padahai ureuëng kaluet wajéb beuna jamaah keucuali uzur. Hinoe di teumpat jamaah limong boh watée. Keucuali nyang hana jamaah, nyang peureuheuet, nyang uzur, sakét. Nyoe seulama kaluet sakét sabe. Meusigoe tan jamaah. Seumayang leuhô poh 1, gobnyan poh 3. Sidroe geuh na meuseujid. Bék meunan ureuëng kaluet. Nyan lapor bak ureuëng syik. Nyang peurtama péng bulanan, nyang keudua péng ujian, nyang keulhée ya, soe nyang reuncana kaluet. Lapor bak ureuëng syik, ilôn reuncana kaluet. Tujuan daripada kaluet, zikir. Tujuan daripada zikir, bersihkan ati. Lam kaluet, tasamadiah. Lam kaluet, tahlil, baca Quran. Peue tujuan? Peugleh ati. Keupeue tapeugleh? Supaya nak itamong iéleumé. Iéleumé han item tamong bila até tanyoe kuto. Cara tapeugleh jih deungon kaluet, deungon zikir. Dan jeuet tapeugah bak ureuëng laén nyang kon ureuëng beuet. Di gampông tanyoe jeuet tapeugah, teutangga tanyoe jeuet tapeugah ideh di gampông. Na reuncana kaluet keudeh neujak. Hana meucéh tanyoe. Jipeugah bak teutangga, jipeugah bak syara, Kadang nèk tanyoe geuneuk kaluet. Kadang mawa tanyoe geuneuk kaluet. Peugah. Ya. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا، خصوصا إلى روح شيخنا Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Shah, وإلى روح شيخنا Teungku Haji Mustafa bin Ahmad أجمعين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.